Mba'éichapa maitei horyvéva opavavépe ko'ápe ñandeaty ko pyharevépe ikatu hag̃uáicha ñamog̃uahẽ ápe ñane irũnguérape pe kuatia'atã he'íva oikoha chuguikuéra mbo'ekuaahára, licenciados, licenciadas en lengua guarani, ha upekuévo oĩ avei umi omohu'ãva mbo'esyry kuaa ypy, curso básico ja'éva. Che ame'ẽse che maitei horyvéva ko'ápe mbo'eharakuérape, ombo'éva hína Regional Luque ha Regional Limpio-pe, ápe mbo'ehára opavavéva rérape, mbo'ehára Clara, avei ko'ápe mbo'ehára Víctor, omba'apóva hína Limpio-pe, mokõivévape, ha hendive, mokõive hendivekuérape ajépa pe maitei opavave mbo'eharakuérape. Upéicha avei ápe ahecha pende rogaygua ha peẽme g̃uarã avei heta aguyje peju haguére heko pyharevépe. Ko árape iporã'ỹ ñandehegui hína ndaipóri, angete oñemombe'u chéve hasykatuha hína ñane sãmbyhyhára ha'éva mbo'ehára Luis Lugo, ha upévare ndikatuiha oĩ ñanendive ko atýpe. Ko'a guive ñamog̃uahẽ chupe pe mbarete ikatu hag̃uáicha pya'e porã okuera ha tou jey pya'e porã avei ñande apytépe tomba'apo jepiveguáicha guarani ñe'ẽ rayhupápe. Amomba'eguasuse avei ko árape oĩ rehe hína ko'ápe Ateneo rérape mbo'ehára katupyry tembikuaajára Virgilio Silvero Arévalos, ha'éva avei hína director de Cultura Municipalidad de San Lorenzo-pe oĩva hembireko ndive. Ha chemoirũ ko árape avei che rembireko mbo'ehára Sabina Núñez. Ko ag̃aite ñamog̃uahẽtava peẽme ko'ã kuatia'atã ohechauka hína mba'eichaite peẽpa ojehecharamo ha oñemomba'eguasu pene ñemoarandu. Heta ára pehasa ko'ápe, heta ára peñembokatupyry ha péina ha'ehaguéicha peẽme og̃uahẽ ijapýpe ha pe og̃uahẽvo ijapýpe upéicharamo ojehechakuaa oikótava peẽme ag̃aitéma. Ko arýpe ojeporavo peteĩ mba'eguasuete ñeromandu'a ko'ã mbo'esyry ñemohu'ãme g̃uarã. Péa ha'e hína ápe pehecha che renondépe he'i las residentas. Umi kuña pyapy, umi kuña katupyry, umi kuña mbarete, kuña guarani, kuña paraguái, hetaite mba'e ojapóma va'ekue ha ojapóva gueteri ko ñane retã rehe. Ápe ahechakuaa hína ko árape omañávo pende rehe hetaveha kuña umi omohu'ãva. Ha péva peteĩ mba'e iporãva ko ñane retãme. Ndaha'éi yma péva ko'ág̃a ojehu gueteri ko ñane retãme. Pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve, oje'e va'ekue jaháta ha ñañemomba'éta Paraguáipe ha péva pya'e porãta, he'i. Peteĩ arapokõindýpe, mokõi, peteĩ jasýpe, Paraguái oĩtama ñande poguýpe, he'i umi mbohapy tetã va'ekue ñande ári, Argentina, Brasil ha Uruguay. Ha oñepyrũ ha ndapéichai. Pe peteĩ jasy mokõi ohasa peteĩ ary ha og̃uahẽ pe ñorairõ pe ysyry Parana meve. Ha pépe ojei umi mbohapy tetãgui ojeíma Uruguay. Ha upéi ojoapyve péa ha mbohapy ary rupi, 1868, 1868 pe haséko og̃uahẽ Paraguaýpe hikuái ha ápe Luque-pe. Ha ápe oje'e ojei hague argentino-kuéra. Ha upéi pe ipaha peve brasileño-kuéra ojeity ñane retãygua ári. Ha pépe pe mba'e ivaivéva ojehu va'ekue pe jejuka guasu oiko va'ekue ko'ápe. Hetáma aporandu, hetápema aporandu, oĩpa ko yvy ape ári peteĩ ñorairõ guasu pe Triple Alianza joguaha. Ha ne'ĩra ajuhu, he'íva che peichaite peve oĩ hague ambue ñorairõ ambue tetãme. Oiko jave peteĩ ñorairõ ojejukáramo 5, 10%, péa ivaíma. Ojejukáramo 20, 25% ivaietereirasáma. 50% ojehu haguéicha ijetu'u peteĩ sarambi ndekakuaáva. Ág̃a ko'ápe 90% ñane retãygua ojejuka va'ekue. Haimetete oiko pe jejukapa. Ha ohasa peteĩ ary mokõi mbohapy irundy po, poteĩ ary, seis años. Ndaha'éi peteĩ jasy he'i haguéicha ha'ekuéra, ko'ápe paraguayokuéra ojepytaso. Ha che aikohágui chemandu'a upévare opavavépe, pe mba'e ivaive ramo guare oĩma hague heta tetã ko yvy ape ári ohupíma va'ekue iñe'ẽ ha he'i pe peẽntema. Hetaitereímango pejuka paraguayokuérava. Pe peẽntema. Anivéna. Ha umi ami tetã apytépe oĩ peteĩ ñane renói va'ekue moite yvate gotyo ha he'i va'ekue ñandéve, Ág̃a ani hag̃ua pemanomba ha peẽ peikosevéramo, ikatu peju ko'ápe ore retãme ha ápe peikóta ore apytépe paraguayo ramo. Péva pe tetã héra Colombia. Colombia oipe'a ñandéve hokẽ. Ha he'i va'ekue ñande, Ág̃a pejuséramo ko'ápe, pejukuaa Colombia-pe ha ápe peẽ paraguayo jeýta. Ivaíko oiko va'ekue. Ha ñande nañamombe'úi. Mbo'eharakuéra ñaiméva heta jey pya'e porã jahasa pe Triple Alianza rembiasa. Mokõi mbohapy kuatiarogue pya'e porãntena jahasa. Che amombe'úva peẽme ndaha'éi ñandepochy hag̃ua jaha jey hag̃ua hi'arikuéra, ndaha'éi pearã. Jaikuaánte arã moõguipa jaju. Ha hetaiterei ñande rapicha ojejuka hague. Ha ndaha'éi pe jejuka rei. Pe huguýva hína pe ko'ápe ojehu va'ekue. Ojapi hikuái ha oñakã'o. Ojapi ha oñakã'o. 1869 pe 12 de agosto oiko pe ñorairõ huguyvéva amoite Piribebuy-pe. Oĩ pépe peteĩ mitãkaria'y avave naimandu'áiva hese. Oĩ sapy'ánte ojavýva, che ha'éramo Pedro Pablo Caballero oĩ he'íva el prócer, ndaha'éi péva. El prócer héra Pedro Juan, kóva héra Pedro Pablo Caballero. Omyakãva táva Piribebuy, Piribebuy ruvicha. Peteĩ mitãkaria'y. Ndaje og̃uahẽvo López ohenonde'a chupe ha he'i chupe terehóntena nde, ore rojokóta umi brasileñokuérape. Ha jahayhúmarã ñande ruvichápe jajapo hag̃ua pe ha'e ojapo va'ekue ha táva Piribebuy ojapo va'ekue. Ỹramo ko he'i aramo'ã López pepyta ko'ápe amano orendive. Ha López oho ha oiko pe ñorairõ guasu. Kóva ko aravo rupi pépe oikóma pe ñorairõ pe 12 de agosto. 20.000 brasileños ojaho'i Piribebuy. 1600 tapicha oĩgui Piribebuy pe paraguayo. Kuimba'e, kuña, g̃uaig̃ui, tuja, mitãmimi. Ko diez, once de la mañana rupi haimetéma ojejukapa. Oiko peteĩ pytu'u'imi ha oñepyrũ jeýtavo pe ñorairõ peteĩ ñane retã ruvicha, peteĩ mitãkaria'y héra joapýva Solalinde, ohecha mbyte mboypýri kavaju ári Triple Alianza ruvicha upéramo pe ñorairõme. Péva héra va'ekue João Mena Barreto, brasileño. Ha ohechávo chupe, ohenói peteĩ mitã'ípe. Mitã'i, quince, dieciséis, diecisiete años he'íva, hérava Gervasio León. Ha ohenói chupe, ha he'i chupe rehechápa móvape, ahecha, ejapi ñande ejuka. Ha Gervasio León ojapi ha ojuka pe brasileño-pe. João Mena Barreto ningo el Conde Deu, Triple Alianza ruvicha mborayhujára. Ha ojehúvo pe mba'e vaiete, el Conde Deu osẽ he'i, Tapeho pejukapa ñandéve, pehapy ñandéve Piribebuy. Ha péicha ojehu. Pedro Pablo Caballero, Capitán Solalinde, Gervasio León, umíva noñe'ẽi va'ekue inglés-pe, noñe'ẽi va'ekue francés-pe, noñe'ẽi va'ekue chino-pe, noñe'ẽi va'ekue castellano-pe jepe noñe'ẽi, oñe'ẽ guaraníme. Omanomba hikuái guaraníme. Ha umía rehe ñande nañanemandu'avéima. Ndajaikuaái moõguipa jaju. Ndajaikuaái mávapa umi py'aguasu meme jaguereko va'ekue ko ñane retãme. Umía py'aguasu meme hína. Ha omanombávo kuimba'ekuéra, oiko pe mba'e ijetu'uvéva pe ipaha gotyo, umi brasileño oipokua ha oipykua Pedro Pablo Caballero-pe ha omosã hikuái irundy kavaju rehe ha omondoro pe hete. Ha ojukapa hogayguápe. Ha pépe osẽ umi kuña hembýva ndaiporivéva kuimba'e. Pe Francisco el Papa imandu'aitéva, la más gloriosa de América, ha ikatu voi ja'e la más gloriosa del mundo. Pépe osẽ pe kuña Paraguái ndorekóiva mboka, itaku, garrote, ita ipópe, osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Hemete ojukapa hikuái umi kuñáme, oñakã'o hikuái. Ha umi hembývape umi brasileño orairõ. Ha ohasa umi ára ha umi kuña oikuaávo hyeguasuha brasileño-gui ojapo pe mba'e avave ndojapomo'ãiva ko yvy ape ári. Ojuka hikuái imemby hetepýpe ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare. Péa ha'e pe kuña Paraguái. Péa ha'e pe opa rire pe ñorairõ omopu'ã jey va'ekue ñane retã, diez por ciento hemby. Haimete ochenta pe diez-gui kuña meme. Ha umi amopu'ã jey. Umi amoñemoña jey ko ñane retã. Ha umi kuña hemby va'ekue noñe'ẽiva, noñe'ẽi va'ekue inglés-pe, francés-pe, castellano-pe, umi oñe'ẽ jey guaraníme. Omongakuaa jey iñemoñarépe guaraníme. Umíva ha'e hína umi kuña py'aguasu, umi kuña katupyry. Ndareíri oje'e, kuña pyapy, kuña mbarete, kuña guarani, kuña paraguái. Ha che ko árape, ahechávo ko'ápe hetaveha kuña, amomba'eguasuse ajapoháicha Ateneo rérape, kuña rekove, kuña rembiasa, kuña pyapy ko ñane retãme. Ajerurese peteĩ jepopete hatã porã kuñáme g̃uarã, kuña Paraguáipe g̃uarã. Ko'ag̃aite peve oĩ heta ñande apytépe okakuaa va'ekue isy poguýpe, isy itúva avei. Péa ha'e hína pe kuña. Ha ápe peẽ peikuaa va'erã peẽ umi añemoñare. Ñande umi añemoñare. Upéva rehe ñañemorandúva guaraníme, ndaha'éi pe ñañemorandúva jaikuaa hag̃ua pu'ae ha pundie año, térã achegety. Ñande ñañemorandu jaikuaa porãve hag̃ua pe ñande rapo, ñamongakuaa porãve hag̃ua mitãmimikuérape. Heta oĩ ñande apytépe natekotevẽi jaha hugua rehe jajuhu hag̃ua guarani moñe'ẽva. Ko'ápe, che aiko Kapiatápe, mbo'eha oiko San Lorenzo-pe, oĩ oikóva Paraguayetépe, ha guarani ñahendu oparupiete. Pehendúramo imarandu asajekue, Telefuturo, Canal 9, katuete oĩ oñe'ẽva guaraníme. Ha umíva umi mba'e tekotevẽ ohechauka ñande pe guarani imbareteveha ko ñane retãme. 70 por ciento ñane retãygua oiporu guarani. Ndaha'éi pe ñe'ẽ imbovyvéva. Oñemoingénte ñane akãme. Oñemoingénte ñane akãme nañañe'ẽiha guarani, epojoparánte ñañe'ẽ. Ha avave ndohechakuaaséi pe jopara ojepurúva castellano-pe. Castellano-pe oñembojoparave. Ág̃a oñemoinge ñane akãme mbeguekatúpe castellano iporãha ha guarani nahániri. Guarani joparántema ñañe'ẽ. Ja'e porã va'erã ñañe'ẽ joparaha mokõivéva upéicharamo. Oĩramo ko'ápe peteĩva pende apytépe ndoipurúi va'ekue kuehe térã kuehe térã ko arapokõindýpe, castellano-pe oñe'ẽ jave pe guarani ruguái, ijapúta chéve. Oĩramo pende apytépe nde'íri va'ekue angete térã kuehe, veni, na, andate, na, decile, na. Péape mba'e péva peteĩ jopara, pe nángo guarani, ejúna, eréna, ejapóna, ha castellano gua'u hína ñandéve g̃uarã. Ndaja'éiramo na ja'e ke, veníke, lleváleke, ha mba'épe ke, pévango guarani. Ejúke, eréke, ejapóke, ha ñande castellano-pe ñambojopara, veníke, andáteke. Ha vaicha oje'e ñandéve péva castellanoha. Yo ni no sabía lo, he'i ndéve. Y yo taen, he'i pe hovái pegua. Péva piko castellano, péva peteĩ jopara. Yo nio. Vos pio. Vópa, vópa te fuiste, vópa le dijiste, nda'éi voi vos. Péva vo, vo, vópa. Ha opavave ñekũmby, avave nde'íri nahániri naikũmbýi mba'éiko ore hína. Ñambojopara porã avei castellano. Upévare ha'éta peẽme tapeho pehohápe, peime peimehápe, peje va'erã ha pende jerovu va'erã, pejerovu va'erã. Pejévo pe ñe'ẽha guaraníme. Péa ha'e pe ñane ñe'ẽ teete. Upégui jaju, péa ha'e umi ñande sy ñe'ẽngue ko'ag̃aite peve ojepytasóva ñande apytépe. Aipota jahasa peteĩ pyhareve neporãmbajepéva, aipota avei heta vy'apavẽ og̃uahẽ peẽme pemohu'ãva ko mbo'esyry. Akóinteke jajepytaso guarani ñe'ẽ rayhupápe. Aguyjevete che rendu hague rehe ha maitei horyvéva opavavéva.